Квадрокоптер суадзын, робот хи къухӕй сӕмбырд кӕнын. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтыл сентябры ахуыр кӕнын райдайдзысты Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзауты. Фӕзындзӕн дзы Точка роста, зӕгъгӕ, нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профилы центр. Фаронӕй нырмӕ ӕнтыстджынӕй кусы 17 ахӕм центры. Арӕзт цӕуынц сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Уый хауы национ проект «Образование-мӕ». Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Джызӕлы скъолайы сӕрмагонд бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Фидӕны дзы фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырад Точка роста-йы кусӕнуат. Сентябры Джызӕлы скъоладзаутӕн фадат уыдзӕн 3D-йы программӕты хи бафӕлварын, квадрокоптер суадзын, робот сӕмбырд кӕнын. Скъолайы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕппӕты тынгдӕр ацы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сывӕллӕттӕ. Конечно, они мотивированы. Ӕнӕмӕнг разӕнгард кӕнынц, сӕхи фӕлварынц ног хуызы. Ацы хъуыддаг нӕхи скъолайы кӕй сырӕзт, уый нын тынг ӕхсызгон у. Центры сӕхи фӕлвардзысты сывӕллӕттӕ иууылдӕр. Хорзырдӕм фӕзындзӕн ӕрмӕст скъоладзаутыл нӕ, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытыл дӕр. Сентябры республикӕйы 42 скъолайы скусдзысты Точка роста, зӕгъгӕ, нымӕцон ӕмӕ гуманитарон профильты центртӕ. Уыдон та сты сӕдӕгай телеуынынады экрантӕ, ноутбуктӕ, 3D-принтертӕ ӕмӕ квадрокоптертӕ. Ӕрвылбон бӕрӕг кӕнынц, техникӕ куыд кусы, уый. Проверили все. Нӕ специалисттӕ сбӕрӕг кодтой техникӕ, бӕлвырддӕр та компьютертӕ. Ӕппӕт техникон домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕттынц. Сӕвӕрыны фӕнд сӕ кӕнӕм сентябрмӕ хӕстӕгдӕр. Ивгъуыд азӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны кусы ӕвддӕсахӕм центры. Ныртӕккӕ технологи, информатикӕ, скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты ног хуызы. Пайда кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Хи фӕлварыны фадат дзы уыдзӕн фӕсурокты рӕстӕг. Оборудование компьютеров. Компьютертӕ ӕмӕ иннӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕнӕмӕнг цымыдисаг сты. Фарон ма сыл бафтыд интерактивон фӕйнӕджытӕ дӕр. Уыдонӕй спайда кӕнӕн ис урокты рӕстӕг ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕ ахуыртӕй куы суӕгъд уой, уӕд. Боны дӕргъы алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ бон у спайда кӕнын ахӕм центрӕй, цӕмӕй ахуырдзаутӕн ног зонындзинӕдтӕ ӕххӕстдӕрӕй лӕвӕрд цӕуой. Точки роста арӕзт цӕуынц нырыккон скъола, зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты. Уый хауы национ проект «Образование-мӕ». Ахӕм центры фӕрцы ахуырдзаутӕн фадат ис нырыккон кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕнын, регионалон ӕмӕ федералон конкурсты архайын. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.